Adukkhamasukhavedanāyasampayuttajhāne parihīne viparītarittaṃ domanassaṃ uppajjati. Adukkhamasukhavedanāyasampayuttakhandhe ārabbha dukkhāyavedanāyasampayuttakkhandhā uppajjanti. Sukhāyavedanāyasampayutto dhammo. Sukhāyavedanāyasampayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, saṃsārādhipati. Ārammaṇādhipati sukhāyavedanāyasampayuttena cittena dānaṃ datvā sīlaṃ samādayetvā uposathakammaṃ katvā sukhāyavedanāyasampayuttena cittena taṃ karoṃ katvā paccavekkhati. Sukhāyavedanāyasampayuttajhānaṃ udayitvā maggaṃ udayitvā phalaṃ udayitvā sukhāyavedanāyasampayuttena cittena taṃ karoṃ katvā paccavekkhati. Sukhāyavedanāyasampayuttakhandhe sukhāyavedanāyasampayuttena cittena karoṃ katvā āsādeti abhinandati. Taṃ karoṃ katvā sukhāyavedanāyasampayutto rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Saṃsārādhipati. Sukhāyavedanāyasampayuttādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Sukhāyavedanāyasampayutto dhammo. Adukkhamasukhāyavedanāyasampayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sukhāyavedanāyasampayutto dhammo. Adukkhamasukhāyavedanāyasampayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati. Sukhāyavedanāyasampayuttena cittena dānaṃ datvā sīlaṃ samādayetvā uposathakammaṃ katvā adukkhamasukhāyavedanāyasampayuttena cittena taṃ karoṃ katvā paccavekkhati. Sukhāyavedanāyasampayuttajhānaṃ udayitvā maggaṃ udayitvā phalaṃ udayitvā adukkhamasukhāyavedanāyasampayuttena cittena taṃ karoṃ katvā paccavekkhati. Sukhāyavedanāya